semuanya. Kayaknya dipilih kali katanya. Pokoknya gue mau orang ngerti ya. Bagian gue mah yang ini. Gue mau jual baik. Sama ini yang saya mau ambil nih. Saya pengen beli motor anu bang, PCX. Lah saya yang mana? Lu Lu mau mau kemarin. Ah, yang kemarin lu jatuh kudu ada. Orang dapat bagian lu mah. Ada lu gitu lu. Pun bambu ke bagian kita mah. Lu bapaknya lain. Ah, lah sama. Assalamualaikum bang. Waalaikumsalam. Dari mana ini bertiga-tiga? Aku lagi nyariin abang. Terus? Ya, begini bang. Iya. Lu omongannya kesel banget loh. Lah ini nih. Dua-dua. Bukan apa-apa ini. Saya mau orang ngerti bang. Iya. Ini tanah. Saya mau jual baik bang. Saya pengen beli motor PCX. Lo kalau abang pakai motor begini padas. Tolong apa lah? Iya. Pas sama mukanya pada. Bukan apa-apa, dia bawa Vespa pantas, mukanya muka jadul. Ini pantas bawa motor merah tuh, beletuk. Lo kalau jual ini tanah, lo beli apa tuh? Saya motor yang anu, apa tuh? Yang zaman sekarang, yang gemuk, badannya gemuk apa tuh? PCX. Bukan. Gua PCX mah. CBR. Oh, jadi dia lah. Gua pakai CBR. Ini mah jelek ini mah bapaknya lain ini mah nih, lu mah anak tiri, lu mah anak tiri gua. Ada bagian mau beli Brio. Orang lu mah orang bagian. Orang bagaimana? Lah lu mamanya lain. Lemak lain ke bapak ada satu sama orang bagian seno. Orang gua mau ini anu Jun, bagian lu ini, bagian gua yang itu yang legaan dikit ya. Gua makan tuaan. Yang itu bang, ini bagi rata bang. Oh, orang bisa. Lelaki mah kalau satu-satu, cewek setengah. Nanya dulu sama abang lu nih. Lah begini bang, pokoknya saya mah. Pokoknya abang setuju orang setuju saya mau jual nih. Udah ada yang nawar cenggoh. Begini, gue yang tuaan kan ya. Lu mesti ngerti, karena ini belum dipecah, itu surat masih satu nama bapak. Orang bisa, ya, pokoknya kita abang pecah mah dulu, nanti masing-masing ada bagiannya. Biar abang tuaan dah, saya memang pengen punya motor PCX nih pokoknya. Ntar kalau bapak meninggal gimana? Coba bagiannya susah. Mumpung masih hidup. Lamaan lu pecah. Kita datang sama bapak. Lah orang jualan nggak ada. Kita pecah dulu. Bagaimana mestinya pak ini? Nah, gue yang pakai tua nanti gue ngomong kan sama bapak gue. Betul. Gitu supaya kita di antara keluarga masalah tanah jangan sampai ribut. Begitu tujuannya. Lama bang lama. Ya, sama kemarin kan mau ngajakin ribut, ngajakin ngejual. Ya, gue lihat tuh ada rumahnya udah. Ya kan orang kebagian sama nyaloin atuh. Itu ngebrio. Jadi mau orang lain mak. Ya lain mak nanti ada hitungannya. Tuh. Oh, setengah. Apa yang tenang lu mau gue pikirin? Lah iya pikirin doang. Iya. Iya. Nanti bapak pikirin dulu. Tuh. Tenang, bapak pikirin. Lu sama bapak tanya tuh. Iya, orang bagaimana mbak ini? Saya pengen punya motor PCX kayak orang-orang. Ini kan abang lu tadi abang lu ngomong ya, nanti sudah pecah dulu bareng-bareng itu ya kan bagi-bagi masing-masing gitu. Ya kapan? Minggu depan dah. Dari dulu ngomong begitu doang. Orang susah nemuinnya, lurahnya ge, ribet urusannya. Ntar kalau bapak udah nggak ada umur pak, besok pada ribut pengen main bisa main golok nih. Nggak ada abang lo, ada abang lo, ada abang lo. Cuma lelet bang, lelet pak, lelet. Bapak udah tua nih, nanti ada abang lu ngurusin dah. Bagi-bagi sama saudaranya. Kalau dia pantas tuh bawa motor-motor begini kan sesuai sama mukanya. Ya semua udah. Ntar lu beli yang paling bagus dah. Semua udah pesan motor ono. Ah, Brio ini Brio. Gua mau kemarin udah kesono, udah ke Parung tuh ngelihat motor PCX cakep banget warna merah. Liwat. Semua udah lah, yang kecilan dikit. Gua mau beli Brio. Menggait tukang lu mah orang bagian. Ah, ala ada. Tanya apa abang ngono? Emaknya lu mah lain, Kun. Emak lu mah lain, bukan mama gua beda. Emak lain. Lah kalau cairannya dari satu bapak ya sama. Ya beda, lain mangkok. Lain, ini anak keluron. Emang lain mangkok ini. Iya. Lain. Gimana kita nih, gimana? Udah kalian gini aja nanti kita pecahkan dulu bagi-bagi rame-rame ya nangis sama-sama ya. Bagi-bagi sama-sama. Sampai kapan? Ya ada mungkin nggak lama lagi bapak urusin dulu ngomong gitu doang. Bapak urusin tanah. Abang mah emang abang orang bisa ngatur bang. Jongking ora. Lu jangan dengerin Kun. Jambu ora gua. Nanti gua pikirin Kun. Yo ora. Bambu ora, sang ora. Lu mau dapat bagian, buku lu mau dapat bagi apa-apa. Lah iya kan baru dapat pisan. Ora, kapan saya bisa bawa motor trail enak kali itu. Ah, gua mau pengen pokoknya gua mau pengen PCX itu yang warna merah. Ya kemarin gua lihat itu orang bawa PCX pakai jaket kulit keren banget. Pokoknya sama tuh pagi dikasih tanah bang, sore saya mau jual. Gua mau begini. Orang kebagian lu bilang lu lain emak. Ah, orang kata abang ada. Gua mau pengen begini pokoknya kata abang cari orang jual gak sama mbah, pokoknya gue mau ada yang mau gue jual baik. Iya, gua ambil baik panjernya. Panjer saya ambil lah. Emang kita mau begini baik apa? Bukan apa-apa, orang kan orang-orang noh lihat noh. Mau rumahnya, motornya. Oh no, lihat ono ada motor NMAX ya ono. Ada Vario. Kayaknya ada Beat. Babe tuh sama Bang Teli sama tuh bang lah. Iya. Kita ngeliatin, Be. Gua rasa Bang Teli sama Ono Mbah kali mau sekongkol, dia mau jual barang. Kayaknya Teddy mah nggak ada kebutuhan, dia mah namanya duda tuh, begitu duda mah. Udah mah sedang rokok doang adem bae mah. Iya dia mah. Lah kita mah kan kita masih muda kita mah. Lu coba Ono lihat apa Ono digetek Ono. Orang pulang dari pasar bukan jalan kaki sekarang mah pada bawa motor. Ini kita ke belakang kita nih. Nyebrang nggak nih? Mau nyebrang mau kemana nih, kita bawa duit orang-orang mau ke pasar. Nyebrang gua mau ke RT langsung. Bentar pecah buru-buru. Ini kayak orang gila di sini bang lah. Nanti dulu gua mau ngeliat Ono motor Ono enak bagus Ono. Bang pulang mana? Ntar abang bareng-bareng. Ah, sebang dulu lah. Bang lah, lama lah. Aku pulang kon. Ayah doang gua mah. Beli kagak. Gua mah pokoknya Pusing, pokoknya Be. Iya ilah segala ini nyangkut ini. Iya, salah. Gua mah pokoknya gua mau beli motor NMAX bae udah. Hah? Emang iya.